Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 12 tarík Jun 2017, cómbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Arkan doijjar háñsara elakat zór bicí óibar elamot. 10 kelas imtihánor notija nelai dibou 17 taríkor din. Rohingyar insáni halotot honó forók no aiyé hoiyé Kanada Amnesty Internationalor torfótti. Mili hortalor intezam Swedish Parliamentot. Hóboror tofsil. Mousom kiyasittí kiyas goijjé dé yían mozin Arkan doijja soror elaka mazé Bangalor doijjat foida ódde háwar siba homor zoriya zór bicí óibar andacá asé. Háwar siba hom gul foida ódde íbat cúñçor thuánor cókol boni fare dé yíano kiyas gorá giyé. Ar dui dinot Arkan edde cíñ elakat zór bicí óibar andacá asé. Aijja beinnattí cúru gorí Indiya edde Bangladecótti gura mikká thuán uggúa siri fari zaibar andacá asé buliyó mousom kiyasittí andas lagaiyé. Gura thuán bonedde íbare NASAye 96B hoi nam diyé. 2017 Maricor loiyé dé 10 kelas imtihánor notija aiyédde 17 tarík cónibare beinna 4 bazé elan goríbou dé yían Bormar imtiháni morkoz sazi uzisthanottí zahér goijjé. Imtihánor notija fottí thonot imtihán loiyé dé biddiyahánar háñsarit fura Bormat ek woktot elani notija nelai dibou. Notija nelai dibou dé yá www.myanmarexam.org website-ot góli saibálla intezam gorí dibou dé yían zanai diyé. Bormar raijjot insáni hókor halot ókkolor babote torki óite deri lagibou dé endilla insáni hókor perecani yó agoddilla aijjó asé buli Kanadar Amnesty Internationalor General Secretary Alex Neef-e hoiyé. 1 miliyon lóti asé dé Rohingya ókkol addada fordorda 14 fistán bekkún Arkanot táki aijjé dé, lekin bicí icca Bormar abadiye Rohingya ókkol Bangladecótti aiccé hoi deké. Aung San Suu Kyi rastri takot hásil goríbar age lóti Rohingya ókkol Bormar adikar ókkolor sai suti insáni hókor kélaf jurumor cikar óiye. Iínor samna gorá forer, lekin geille 8 mac agottí Rohingya ókkolor halot aró bicí bottor ói zargói dé yían edde insáni hamdordi edde insáni adikaror hangami halotot foóñiccé buliyó Mistar Neef-e hoiyé. Rohingya ókkolor uore attiyacari edde zolil gorá fistán hótom karruwair bone buli jenosaidor babote tehkik goróyar dhai edde insáni hókor tadarot goróyar dhaiyor dhairektor Kai Matthew-ye hoiyé dé asé. Aiyédde hailla 13 taríkor din beinna 9 bazettí 11 baze fán Swidenor rajdán Stockholmor Mynttorget Square edde Swedish Parliamentor ere Rohingya ókkol ek sulluk ói hortal uggúa goríbar intezam gorá giyé, zibáre European Rohingya Council, ERC edde Swedish Rohingya Association-e mili ek sulluk ói intezam goijjé. Rohingyar uore jenosaid gorédde íba tiya goráibar moksod loi jenosaid hoóde íba azim no, jenosaidore inkar gorón ekkán jurum hoi nara lagai Daw Aung San Suu Kyi-re hóbordar goríbar irada raikké. ANA-r hóborore towajjo di diyan diyó de yíanolla cúkuriya.